Саламатсыздарбы? Сиздер менен Жети-Өгүз районунун Барскон айылынын Эшмамбет Кендирбаев атындагы жалпы орто билим берүүчү мектебинин чет тили мугалими Карыпбек кызы Куштар. Бүгүнкү биздин тема Feelings and Emotions 5-класстар үчүн. Objectives of our lesson. Students will be able to write, memorize and translate the words, learn to describe feelings and emotions, develop their writing, speaking, listening and reading skills. Hello, how are you? I'm fine. Welcome to my lesson. Today's our theme is feelings and emotions. Бүгүнкү биздин тема сезимдер жана эмоциялар. Objectives of our lesson биздин сабактын максаты feelings and emotions темасында сөздөрдү таанып билүү, туура айтуу жана жазуу. Окуучуларды адамдардын сезимин, эмоцияларын таанып билүүгө жана суроого үйрөтүү. Үйрөнгөн сөздөрдү өзекиреште жана жазууда колдонууга машыктыруу. Келгиле. Let's play the game. Биринчи сабакты оюн ойноо менен баштайлык. Now you will read the words. Сөздөрдү окуйбуз. Find the stranger деген оюн. Биринчидеги ашык сөздү табабыз. Milk, coffee, tea, cheese. Cheese ашык. Second, volleyball, football, chess, basketball. Third, car, plane, train, travel. 4, dog, cat, bear, cow. 5, nice, dance, play, come. Ашык сөздөрдү таптык. Feelings, сезимдер. Emotions, эмоциялар. First, match the words to the pictures. Exercise 1A, page 252. 252 беттеги биринчи көнүгүүдөгү сөздөрдү туура дал келтиребиз. Listen and check. Сөздөрдү сүрөттөргө дал келтиргенден угабыз жана текшеребиз. Picture first. Happy. Picture 2, surprised. Picture 3, sad. Picture 4, sleepy. Picture 5, hungry. Picture 6, shy. Picture 7, nervous. Picture 8, angry. And picture 9, tired. Okay. Key words we will review. Happy. Бактылуу. Surprised. Таңгалуу. Sad. Көңүлү чөгүү. Sleepy. Уйкусу келүү. Hungry. Ачка болуу. Shy. Уялуу. Nervous. Чинденүү, нервтенүү. Angry. Ачуусу келүү. Ачуулануу. Tired. Чарчоо, эсио. Now, эми балдар, look at the picture Aygül and David. David менен Айгүлдүн сүрөтүн карайбыз. Китептеги how they are feeling. Алар өзлөрүн кандай сезип атат? Now, choose only one word. Just one word. Бир сөздү эле тандайбыз сүрөткө, дал келтиребиз кайталоо. Angry, happy, tired. Please choose one word.
sad, hungry, sleepy. Shy, happy, sleepy. Cry, hungry, sad. Nervous, tired, happy. Sad, shy, happy. Surprised, angry, sad. Happy, tired, cry. Nervous, shy, hungry. Okay, endi sizlardan keldi. How are you deb so'raganda I am happy, I'm sad, I'm angry, I'm tired, I'm hungry deb жооп берсеңер дагы болот экен. Эми ушул үйрөнгөн сөздөрүбүздү колдонуп, let's sing a song together. All right, everybody, let's do the emotions. Hokey pokey! You put your happy face in, you take your happy face out. You put your happy face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. You put your sad face in, you take your sad face out. You put your sad face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. You put your angry face in, you take your angry face out. You put your angry face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. You put your scared face in, you take your scared face out. You put your scared face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. You put your surprised face in, you take your surprised face out. You put your surprised face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. You put your silly face in, you take your silly face out. You put your silly face in, and you shake it all about. You do the hokey pokey, and you turn yourself around. Everybody, turn around. Everybody, turn around. Your homework. Exercise 4 at page 254. Complete the sentence with an adjectives from the box. Second, learn all the new words. Third, learn the song Emotions Hokey Pokey by heart. Thank you. Goodbye.